Kali ini akan kami duetkan di hadapan Anda artisnya Al Ibrah Bro. Kira-kira siapa, penonton? Yuk, terimalah kehadiran Aisyah Icha bersama Fajar Sahid untuk Anda. Wih, mantap. Coba kasih tepuk tangannya yang lebih meriah lagi. Wuh. Oke, sebelumnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadhi napa kabhârrâ sadhâjâ, saè ghi? Nèka mènta lagu bânnè jhudhu bhendher. Ra-kèra kènto' bâdâ sè ta' jhudhu bâdâ? Sè ghi' buru putus sareng pacarra, burung sareng bhâkalla atellak sareng lakèna bâdâ ta' bâdâ? Ra-kèra mon la marè nga' nèka bâ' ghi' akorra? Hah? Ta' akor? Ta' akor, pa' akor, Bu. Nèka kaulâ sareng Aisyah Icha nèka abhâkalan abit, kapan la para', kapan la para' dhâddhiyâ ju'-toju'ân neng è Kowadi, ternyata pas burung. Aduh, sakè' ta' sakè'? Sakè'. Iyâ, maju mon ngampongnga dhing mantan, Desa. Arapa? Maju mon ngampongnga dhing mantan, Desa. Engko' èajhâk ka pelaminan bi' kakè. Sèngko' ta' terro ngampong, terro madhâtengnga dhibi'. Oh. Aduh. Kaulâ, Bu, mon aduet bi' rèng binè' laènna ta' patè ngetter. Tapè mon aduet bhâreng mantan tunangan dhibi', kaulâ mangkèn nèka la manjheng rassana ngabbher, Bu. Arapa? Hah? Arapa? Iyâ, adâ' carètana rèng lakè' rèya bâji' ka mantan, apa polè mantan bhâkal. Adâ' remma, Kè. Mon katemmon pagghun bâdâ getaran, apa polè mon ngatèla' kakè abhâreng rèng lakè' laèn, sakè' rassana, Iyâ, Lè. Padâ mon iyâ. Hah? Padâ. Kakè tamburuan kèya? Mon kèran tamburuan, mayu. Ya, jar, jar. Arapa? Jar, jar. Ya, dina, jar. Sabbhân ngolok apa kakè? Sabbhân kan ngolok sayang. Satèya? Jar, jar. Ma' dâ' iyâ. Bân mènta olok apa? Ya kan lambâ' sayang. Heeh, lambâ' satèya mènta olok apa? Baby. Ya, dina, Beb, bebek. Ya, dina, Bul. Bul. Lambâ' nèka bhâkalan bi' kaulâ koros, Bu. Kapan marè burung ternyata rajâ pas enga' Bul nèka, Bu. Jhâ' engko' ta' nyanyi la. Pas ngajhâk abâli polè, oh no. Dhâggi' engko' mon langsing polè bân pas jatuh cinta polè ka engko' dâ' remma. Tang tipe bânnè nga' rèya, tang tipe sè sing langsing tapè dina'an ka budi dâ' iyâ. Langsing tipena bâ'ân kan ollè sabulân bi' bâ'ân pas putus. Pagghun engko' sè palèng abit, Kè. Wah. Kakè abit. Iyâ, Lè'. Kakè remma ghi' la abit putus bi' sèngko', tapè nyamana kakè pagghun kènyal ketthèk nèng è atè, rè. Aduh, omong. Engko' lakar li-bâliyân, yâ, marè burung bi' kakè engko' pacaran bi' rèya, pacaran bi' rèya, pacaran bi' rèya. Tadâ' sè abit, yâ. Karena semuanya tidak bisa melengkapi hidupku. Omong. Cuman kakè sè bisa cekka' nèng è dinna', rè. Mon Setuju ta' setuju mon kaulâ sareng Aisyah, Bu? Setuju kabbhi. Setuju. Setuju. Sènga' bânnya' saksèna, Ustad, lagghu' Yanto sè compo', Ustad. Oke, bânnè judhu. Monggo, Bang, ta' nèng. Ya, saya ucapkan buat kedua mempelai semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Ini kisah nyata, ya. Èdu'aaghinâ, Lè', mandhâr nemmowa sè lebbi bhâghus. Amin, palèng ranyèng, rè. Sè lebbi pèlak. Sènga' bâ'ân. Bânnè judhu, bânnè judhu, Ica Fajar ta' judhu. Bânnè judhu, bânnè judhu, bulâ dhika ta' judhu. Bânnè judhu, bânnè judhu, bulâ dhika ta' judhu. Mon bânnè judhuna, dhu ta' bisa, pasayangè pagghun apèsa. Nèka paparèngnga sè kobâsa, pastè lebbi bhâghus tantona. Najjhân bâkal tarèsna, dhu dhika bân Tadâ' sè padâ sayang, angghep coma mimpi. Bânnè jhudhu, bânnè jhudhu, bulâ dhika ta' jhudhu. Bânnè jhudhu, bânnè jhudhu, bulâ dhika ta' jhudhu. Ya Allah. Bânnè jhudhu, bânnè jhudhu, bulâ dhika ta' jhudhu. Lagi ya, Lè'. Saporana engko' ta' bisa ghellâ', Lè'. Bulâ dhu aslina cè' ta' tèghâna, rassa cè' nèserra sè abdhina dhika. Tapè kadhârina bânnya' masalah, ta' kowat rassana sè materrosa. Osap aèng mata, ambu jhâ' nangès, ma'lè bisa loppa carèta sè manis. Lakar ta' saghâmpang abâlik tanang, è dhâlem maèlang dhu rassa sayang. Allahu Rabbi, kaulâ nyo'ona paèlangngaghi tarèsna. Sajân pegghâ' tarèsna, dhu dhika bân bulâ tettep atarètana, jhâ' sampè' budhuwâ. Torè padâ paèlang rassa dhâlem atè, lambâ' sè padâ sayang, angghep coma mèmpè. Bânnè jhudhu, bânnè jhudhu, bulâ dhika ta' jhudhu. Bânnè jhudhu, bânnè jhudhu, bulâ dhika ta' jhudhu. Bânnè jhudhu, bânnè jhudhu, bulâ dhika ta' jhudhu. Sabbhâr, Pa', sabbhâr, Pa'. Mator sakalangkong. Napa pegghâ', Pa'? Bulâ dhu aslina cè' ta' tèghâna, rassa cè' nèserra sè abdhina dhika. Tapè kadhârina bânnya' masalah, ta' kowat rassana sè materrosa. Terima kasih, Bos. Mator sakalangkong. Osap aèng mata, ambu jhâ' nangès, ma'lè bisa loppa carèta sè manis. Lakar ta' saghâmpang abâlik tanang, è dhâlem maèlang dhu rassa sayang. Allahu Rabbi, bulâ nyo'ona paèlangngaghi tarèsna nèka. Sajân pegghâ' tarèsna, dhu dhika bân bulâ tettep atarètana, jhâ' sampè' budhuwâ. Torè padâ paèlang Rassa è dhâlem atè, lambâ' sè padâ sayang, anggep coma mèmpè. Bânnè judhu, bânnè judhu, bulâ dhika ta' judhu. Bânnè judhu, bânnè judhu, bulâ dhika ta' judhu. Terima kasih, Pak. Bânnè judhu, bânnè judhu, bulâ dhika ta' judhu. Terima kasih. Bulâ dhu aslina cè' ta' tèghâna, rassa cè' nèserra sè adhina dhika. Tapè kadhârina bânnya' masalah, ta' kowat rassana sè materrosa. Osap aèng mata, ambu jhâ' nangès, malè bisa loppa carèta sè manès. Lakar ta' saghâmpang abâlik tanang, è dhâlem maèlang dhu rassa sayang. Allahu Rabbi, kaulâ nyo'ona paèlangngaghi tarèsna. Sajjhân pegghâ' tarèsna, dhu dhika bân bulâ teptep atarètana, jhâ' sampè' budhuwâ. Torè padâ paèlang rassa dhâlem atè, lambâ' sè padâ sayang, anggep coma mèmpè. Bânnè judhu, bânnè judhu, bulâ dhika ta' judhu. Bânnè judhu, bânnè judhu, bulâ dhika ta' judhu. Bânnè judhu, bânnè judhu, bulâ dhika ta' judhu.